Mu Burundi vy'ukuri hariho abantu babuzwe irengero nkuko twabishikirije. Si Burundi gusa izo ngorane ziriho, muga mu Burundi maraporo twije maraporo y'abantu bahanira agateka kazina muntu, abo bantu bariho kandi si bake. Ico dusaba ubwa mbere abantu bari muri izo ngorane, cane cane imiryango, ni uko bo kwiyegeranya mu mashirahamwe y'abantu bafite izo ngorane z'abantu banyurujwe canke bazimiye batazi irengero ryabo, yaba amashirahamwe yo mu gihugu canke amashirahamwe mpuzamakungu, hanyuma barengere ubwoba, bakurikirane abantu bamenye ivyabashikiye. Hanyuma ico dusaba leta y'u Burundi, tuyisaba ko yoshirako umukono kuri arya amasezerano mpuzamakungu agwanira imiryango y'abantu babuze ababo canke abantu bariko barabura abantu, bakabisinya, hanyuma ikagerageza kunyarutsa amatohoza y'abantu bose boba bivugwa yuko batazwi irengero. Hama ubwa Mbega kuri kabiri ico kibazo nyene, abantu batazwi irengero, mbega boba banyuruzwa nande? Biragoye kumenya umuntu ubanyuruza uwo ari we, kubera iyo umuntu abimenye uwo yanyurujwe, ntibabitwa ko babuze irengero, kuko abantu baja mu mpari bakavuga ngo hari abanyuruzwa n'abagwanya leta, hari abanyuruzwa na leta. Ivyo rero muri HANAC ntazo mpari zo tuja. Kitubabaje cane n'abo bantu babuzwa irengero, bagakurwa mu miryango yabo canke bagakurwa mu buzi bwabo, bakagenda amazima yongo. Ico nico kituraje ishinga gusumba. Nayo kumenya ababanyuruza, ubwo ni ubutungane buza kudufasha hamwe n'inzego z'igihugu ziza kuja ubwa mbere imbere. Ico gituma rero dusaba leta yuko yogerageza kugerageza ikarondera, igafasha kugira ngo abantu bamaze kuvugwa yuko banyurujwe canke babuze irengero, amatohozwa anyaruke, bimenyekane aho bari. Amakungu tubasaba yuko bobandanya bafasha Uburundi. Hambavu y'ivyo bafasha Uburundi, nico kintu kirakenewe cane yuko bafasha Uburundi kugira ngo bakurikirane imiryango y'abantu babuze, na cane cane mu kubatera intege, no kuvuga accompagnement psychologique, hanyuma bakanahata abantu bose bafise uruhara ryo kugira ngo iranduranwa n'imizi ryo kubura kw'abantu bihagarare, babahate kugira ngo baje mu ntumbero yo gukubita agatima mpembero, ivyo bintu bihagarare. By'ukuri leta y'u Burundi iriko irihata cane kugira ngo itume abantu bahunze iki gihugu, na cane cane kuva aho tugiriye mu ngwane z'amatora, bagaruke. Kandi tukanashima cane n'akigoro k'umunyamabanga mukuru mu CNDD-FDD mu gikorane cabereye Gitega muri uku k'umunani, aho yavuga yuko yashikiriza yuko atamwasi CNDD-FDD, umugambi uri ku butegetsi, ukihari. Kandi turashima ivyo, turabishima, ariko ivyo ntibimaze. Turasaba yuko habaho ibiganiro vyagutse bihurikiwemwo na bose, kugira ngo ibibe byose hagati n'ibindi babiganiremwo kugira ngo kuri kumenyekane, baba abo bavuga ko bahunze, bavuga ko banyurujwe canke bazi imiberengo bari mu buhungiro, bimenyekane ko bahunze canke bimenyekane ko by'ukuri bapfuye. Ikindi naco dusaba leta nuko yogerageza ikakomeza uyu muco ukuganira, kuganira kwimbitse, kuganira guhuriwemwo na bose, kugira ngo umutima y'abantu umutima wa bagize ubwoba bagahunga kubera biwabo baba baraturubitswe canke bakanyuruzwa bagaruke, ni kugira ngo imitima y'abarundi isubire hamwe. Nico gituma hariho isano hagati y'ibiganiro bihurikwemwo na bose n'iherahezwa ry'ivyo nayo mabi aturutse n'ivyo kunyuruzwa.